Merhabalar sevgili Boğa ve yükselen burcu Boğa, ay burcu Boğa olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Boğa burcu. Bakalım 11 gün içinde seni neler bekliyor? İlk kartımızı aldık. Para asıyla başladık arkadaşlar. Bakalım nedir diyelim. Burada gelecek olan çok güzel bir nasipten bahsetti. Kupa onlusu şöyle bir. Kartlarımızın hepsini açalım. Ermiş kartı. Hepsini açalım, bu şekilde yorum yapalım arkadaşlar. Kader çarkı. Tılsım beşlisi. Şöyle bakalım. Şimdi sevgili Boğa burcu, dediğim gibi hepsini açalım arkadaşlar. Bakalım Boğa burcu arkadaşlarım için ne gelecek diyelim. Asa sekizlisi. Kılıç beşlisi. Asa dokuzlusu. Kılıç dörtlüsü. Ah Boğa burcu ya. Hani böyle kendim ettim kendim buldum diye bir durum var burada. Hani bütün yükü ben üstleniyorum, maddi manevi. Sonunda beni hasta ettiniz dediğim bir durum söz konusu açıkçası. Şöyle bir bakalım, devam edelim. Boğa burcu arkadaşlarım için kılıç sekizlisi. Asa yedilisi. Ah ah, bakalım. Kılıç dokuzlusu. Kule kartı. Şuraya bir kart daha alacağım arkadaşlar. Çok enteresan ya. Hani burada mutluluğum yarım kaldı. Yani burada beni bitirdiniz dediğim bir durum var. Kılıç yedilisi. Hayda. Şimdi sevgili Boğa burcu arkadaşlar, gerçekten bakın dikkat etmeniz gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Adalet kartı kendisine attı. Adaletin üzerine bir kart alacağım ve bu şekilde sonuçlandıracağım arkadaşlar. Nedir diyelim. Adalet kendisi düştü. Bunun üzerine bir tane alalım, bakalım nasıl sonuçlanacak. Önce dikkat etmen gereken kupa ikilisi. Tamam, burası çok güzel. Kupa yedilisi, tamam. Şimdi burada son anda bir şeyden kurtuluyorsun sen sevgili Boğa burcu. Şimdi öncelikle dikkat etmen gereken konular. Şimdi bu 11 günlük süre içerisinde, hatta ay sonuna kadar arkadaşlar zaten tam denk gelecek muhtemelen. Şimdi burada sağlıkla ilgili konulara dikkat et, bu bir. Kararsızlığa dikkat et, bu iki. Çünkü burada bak diyor ki kararsız kaldığın noktalarda özellikle kalbinin sesini dinlemen, duygularına göre hareket etmen, ama duygularına göre hareket etmen şöyle: seni duygusal olarak manipüle etmek isteyenler değil. Kalbin seni nereye götürüyor, aklın seni nereye götürüyor, bu tarafa doğru gitmen senin için çok önemli olacak. Bu iki. Şimdi bir diğer kısım ise son anda bir şeyden kurtuluyorsun. Şimdi burada sevgili Boğa burcu, herkesin yükünü sen üstleniyor olabilirsin. Buna karşı dikkat et. Hani düşmanlar çok var. Bak burada yani kılıç yedilisi, asa yedilisi, arkadaşlar kılıç dokuzlu, kılıç sekizlisi. Şimdi burada özellikle hava gruplarına birazcık dikkat et. Kova, terazi, ikizler, ama ikizler birazcık baskın olabilir. Ama burada burç önemli değil arkadaşlar tarotta. Bunun tekrar altını çizelim. Kişi hani karaktersiz biridir, toprak grubudur ama bu enerjileri çalıştırıyordur gibi düşünebiliriz. Şimdi burada öncelikle yakın çevrene çok dikkat et. Parayla ilgili konulara dikkat et. Konuyu zaten anlatacağım ama parayla ilgili konulara dikkat et. Kime güvendiğine, kime güvenmediğine çok dikkat et sevgili Boğa burcu. Ve burada bayağı bir düşmanlar var. Hani seni ablukaya almak isteyen, seni hapsetmek isteyen, hareket edemesin, bitsin, maddi manevi zorluk yaşasın. Yani burası o kadar çok sıkıntılı ki ve zaten senin korkuların var, kaygıların var. Çok böyle bir tehlikenin içerisine seni çekmek isteyen insanlar var. Tartışma, münakaşa, güç mücadeleleri, bunlara karşı dikkat et ve burada emek hırsızlığı var arkadaşlar. Emek hırsızlığı. Yazdığın, çizdiğin, söylediğin, emek harcadığın. Yani burada şimdi tılsım yedisi. Çalışıyorsun, başkalarına hizmet ediyorsun. Çalışıyorsun, üretiyorsun, yapıyorsun, toparlıyorsun, getiriyorsun, götürüyorsun, başkalarına hizmet ediyorsun. Kendine bir faydan yok açıkçası. Yani burada çıkan etki bu. Ve almış olduğun sorumluluklar sende ciddi sağlık sıkıntıları oluşturabilir. Hani bu korku, kaygı da aynı zamanda. Her an bir tetiktesin zaten. Ve burada birazcık dinlenmeye, kaçmaya, gitmeye, uzaklaşmaya ihtiyacım var. Zaten burada kılıç dokuzlusunun en güzel cevabı da bu. Bazılarınız geceleri uykusuzluk yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Geleceğimi göremiyorum, önümü göremiyorum. Yedili vadelerdir. Geçtiğimiz 7 aydır, 7 haftadır. Bakın 7 vurgusu çok baskın. Hem yakın tarih hem uzak tarih. Belki birçoğunuz 7 yıldır arkadaşlar, bilemiyorum ama hani burada mücadele verdiğin konular, bir türlü bu insanlardan kurtulamadım.
Bir türlü bu yükten kurtulamadım. Geceleri uykusuzsun, yani kaygı, kuruntu, endişe, korktuğun durumlar da söz konusu sevgili Boğa burcu. Ama diyor ki bak, burada çok güçlü bir bitiş var. Sen birilerine ve bir şeylere res çekeceksin. Bir de şunu söylemek istiyorum. Tüm bu angarya var ya, artık sana hani böyle illallah dedim ya, hani bir yakamdan bir düşün dediğim bir durum var ya. Gerçekten illallah, hani asalaklarla uğraşmaktan, emicilerle, yiyicilerle uğraşmaktan illallah dediğim bir durum var. Direkt buradan kaç, kurtul. İş yerin, yakın çevren olabilir aynı şekilde. Şimdi kuponus da geldiği için iş yerin, yakın çevren, iletişim halinde olduğun insanlar, buradaki tuzaklara dikkat et. Kılıç yedilisi zaten başlı başına hırsızlıktır yani. Emek hırsızlığıdır. Anlatabiliyor muyum? Hani şöyle düşün ya, bir yemek yapmak olarak bile düşün. Sen yemek yapıyorsun, sofraya hazırlıyorsun, karınlarını doyursunlar diyorsun. Bakın, küçük büyük her türlü etkiden bahsediyorum. Çünkü burada her alana yetişmeye çalışmak var sevgili Boğa burcu. Ama karşılığında bir teşekkür bile almıyorsun. Homili gırtlak böyle Rabbena hep bana diyen kişiler söz konusu açıkçası. Buradan direkt kaç, kurtul. Sadece kendinle ilgilen. Ki zaten gidiyorsun, burada bir res çekmek var ve ama buradaki etki şöyle bir şey arkadaşlar. Hani zaten boğazıma kadar geldi, burama kadar geldi deriz ya böyle bir. Hani gerçekten sıkıldığımız, hani bu kadar da iyi niyet sömürülmez denir ya. Buradaki verdiğim mücadele zaten bak 7'li vadelerdir devam ediyormuş. Geçtiğimiz 7 hafta 7 aydır dediğim gibi 7 yıldır belki bazılarınız için. Artık burada diyorsun ki bak, buraya bir adalet gelecek zaten. Yeter artık ya diyorsun. Hani sorumluluklarla uğraşmaktan, kim sana düşman, kim sana rakip ya da kim seni kullanmak, kim seni manipüle etmek istiyor. Bunun farkında değilsin ama arkadaşlar, burç önemli değil dedim ama gerçekten hava gruplarına dikkat edin. Yani birçoğunuz böyle hava etkili kişilerle, ikizler birazcık baskın gibi geldi açıkçası, öyle yani. Çok böyle hani narsist kişilerle de mücadele eden arkadaşlarım var. Bunlara karşı dikkat edin ve burada kaçak oynayan kişiler var. Kaçak, gerçek kimliğini göstermeyen, burası birazcık pislik. Bazılarınız gerçekten çok sıkıntılı olabilir. Kaçak oynayan, kim olduğunu söylemeyen, kimliğini gizleyen, anlatabiliyor muyum? Bunlara karşı yalana dolana dikkat et. Burada zaten büyük bir farkındalık oluşturacaksın. Her şeyden önce güvende ve adaletin üzerinde olduğunu unutma diyor. Burada sana çok güzel bir adalet gelecek, çok güzel bir işbirliği gelecek sevgili Boğa burcu ve sen burada artık hani böyle bir yere gidiyorsun. Bir yere gidiyorsun. Bir de şunu söylemek istiyorum. Herkese de güvenmemeye dikkat et. Evet, burada güçlü birilerinden destek gelecek ama ya bu aralarda şunu söylemek istedim arkadaşlar. Şimdi kılıç yedilisini zaten hiç sevmem de hani hareket edeceğim, edemiyorum. Hani şöyle bir şey vardır ya, sen bir iş yaparsın ya da bir şeyler yaparsın. Şunu söylersin mesela, karşındaki insan senden daha güçlüdür mesela. Daha zengindir, daha güçlüdür, daha popülerdir. Bakın örnek veriyorum. Daha popülerdir, daha güçlüdür ama dersin ki ya bu insan benden üstün. Niye beni kıskanıyor? Niye benimle uğraşıyor? Hani böyle doyumsuz kişiler diyelim, insancıklar ya da ruhçuklar diyelim. Bunlara karşı dikkat et sevgili Boğa burcu. Şimdi burada bir zafer var. Yani sana gelecek olan bir zafer var. Zaten sen burada çok hırslanıyorsun. Çok hırslanıyorsun. Sözel olarak kimseyle dalaşmamaya dikkat et. Yolda giderken bile kavgaya, gürültüye karıştırabilirler seni. Buna dikkat et. Şimdi burada Ermiş kartı ile birlikte özellikle senin kazanç alanlarını genişletebilecek, senin kariyerinde farklı bir bakış açısı sergileyebilecek, bir söz duyabilirsin, bir şey işitebilirsin, bir şey izleyebilirsin ve burada birine bir şey de danışabilirsin. Yani burada bilge, şimdi Ermiş kartı Başak Burcu'nun kartıdır ama hani bu şey olarak alalım, hani alacağın bir bilgi olarak. Çünkü burada senin yolunu aydınlatabilecek bir etkiden bahsediyor. Birinden bir yardım almak, bir doktor, bir uzman, bir danışan, bir avukat, bir mali müşavir, neyse bu. Burada böyle seni destekleyebilecek bir kapı açılacak. Ama şöyle bir etki var. Hani dışarıdan parlıyorsun, çalışıyorsun, para kanalların da yüksek ama eritiyorlar. Bakın, eritiyorlar arkadaşlar. Sana kendini değersiz hissettiriyorlar. Dedikodu, iftira, bunlara karşı dikkat et sevgili Boğa burcu. Ama ne olursa olsun hani burada zaten düşmanlarına karşı ve bu durumlara karşı bir galip geleceksin açıkçası. Sadece kendini çok fazla yormamaya dikkat et. Dürüst olmayan kişilere karşı dikkat et. Kılıç yedilisini dediğim gibi hiç sevmiyorum. Hani diğerleri böyle teferruat. Ya bu gereksiz şeylerle uğraşmaktan bak sağlığını kaybediyorsun. Bunlara karşı dikkat et.
sevgili Boğa burcu. Hem fiziksel olarak hem de böyle ruhsal olarak kendini birazcık kötü hissedebilirsin. Güçlü kişilere karşı hani sözü geçen ya da kendisini güçlü hisseden kişilere karşı da, pasif görünen kişilere karşı da birazcık dikkat et. Çok böyle yalan dolan var etrafında. Alavere var, dalavere var, anlatabiliyor muyum? Gereksiz yere huzursuz çıkartan insanlar var. Hani burada dediğim gibi sakin kalmak çok önemli. Onlara çok fazla taviz vermemek, gereksiz yükü üstlenmemek. Hani zaten burada şöyle bir durum var. Bunu ben yaptım, yani bu tavizi ben verdim. Bu fırsatı karşı tarafa, ona veya onlara ben verdim dediğim bir durum var. Ama ne olursa olsun burası senin için çok çok güzel. Sadece burada her şeyden önce, bak şimdi sana bir adalet gelecek ama her şeyden önce senin kendine bir adalet sağlaman lazım. Bunun mesajını verdi. Diyor ki bak, hobilerinle ilgilen, yeteneklerinle ilgilen, keyfine bak, ağzının tadını bozma. Değil mi? Lezzetinin tadını bozma, yeteneklerinle ilgilen. Bununla alakalı çok güzel bir etkiden bahsetti. Tamam, sana adalet gelecek ama sen kendine haksızlık yapıyorsun. Kendine adaletsizlik yapıyorsun. Eğer hani burayla hangi arkadaşlarım uyumlandı bilmiyorum ama bunlara karşı dikkat edin arkadaşlar. Peki şöyle bir alalım bakalım. Bir dakika. Şimdi bakın, yani pek çoğunuzun korktuğu şeyler var arkadaşlar. Mahkemeyle alakalı konularınız olabilir. Eğer mahkemeyle alakalı konuları olan arkadaşlarım varsa burada bilge birinden danışmanlık, yani bir yardım almak. Dediğim gibi bu avukat da olabilir, başka bir şey de olabilir. Hiç fark etmez. Bakın burada hani zaten açığa çıkacak diyor. Bakın Aziz kartı, İmparator. Evet, burada güçlü kişilerden destek alacaksın ama bak az önce söylediğim şeyin ta kendisi geldi, yani imparator. Hani her güçlü görünene de güvenme ya da sana her yardım etmek isteyene de güvenme. Birazcık hissel hareket etmek ve araştırmacı tarafını kullanmak çok önemli. Şimdi bunu şöyle alalım arkadaşlar. Hani burada dedik ya, sana böyle kaçak oynayan, yalan, alavere, dalavere. Bak bu yaptığın küçücük bir alışveriş bile olabilir. Hani enerji okuması ya arkadaşlar. Herkes kendi durumuna göre alsın yorumu lütfen. Hani burada bak, karşı taraf kaçak yapıyorsa sana, hani bir yerde bir kaçak varsa asıl senin kaçak yapman lazım gibi. Onların kurnazlığını bastırmak gibi, hani öyle olmaz böyle olur gibi. Her şeyi de herkese anlatma diye çok da güzel bir etkiden bahsetti. Burada sana gelecek olan çok güzel bir destek var ve yeni bir başlangıç var. Ama arkadaşlar, yani ne yaparsam yapayım bakın sıkıntılı. Etrafınıza dikkat edin. Acilen bu kaostan çıkman lazım, kaçman lazım. Pek çoğunuz yer değiştirebilirsiniz, iş değiştirebilirsiniz. Ya diyor ki bak, kalbin ne diyorsa ona git. Ne diyorsa ona git. Hepsini geçtim, şunu söyleyebilirsin. Hayır, benim düşmanlarım yok, hiçbir şeyim yok. Sadece bunaldım, sıkıldım, sevgilimiz, gitmek istiyorum, gerçekten dinlenmek istiyorum. Burada dediğim gibi hobilerinle ya da sanatsal konularla ilgilenebilirsin. Ama şu, ya buradaki kupa yedilisinin asıl mesajı şudur arkadaşlar. Der ki sen yeteri bilgiye sahipsin. Yeteri tecrübeye sahipsin. Yeteri merhamete, yeteri kadar merhamete, yeteri kadar akla sahipsin. Ama bulunduğun yerler kurak. Bulunduğun yer sana hizmet etmiyor ve burada bir çıkış var arkadaşlar. Çıkış var, yani hani ağaç değilsin, yerini değiştir diye çok güzel bir söz var. Duydunuz mu bilmiyorum ama böyle bir etkiden bahsetti sevgili Boğa burcu. Peki. Mesajlarım bu şekildeydi. Her şey güzel kalbine göre olsun. Kendine çok ama çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.